Hello. Zomite, lawmte, i dam tek hiam aw guai? I channel panin ah khatvei hong muak kik ing ei maw. Hi in ah tuni hiah i muh mah bangin ah a lungdam huai mahmah Zomite adingin ah Zomi Google Translation Committee cih khat kiphuankhia in ah, hih pen Google ah ei Zomi kampau, ei Zo lai tawh ki-translate na theih nadingin ah hih committee khat hong kiphuankhia in ah lungdam huai ci ni. Hi in ah i sanggamte ahi hih i Mizo lamte bang amau na na guang zo ta uh maw, Google ah pen. Amau lai pen na na guang zo ta in ah lungdam huai in ah, Mang lai, Kawl lai pen Mizo a translate gai thei ta in ah, senpi mahmah in ah, tu in ah ei Zomite in zong kei hun khat lai ka ngaihsutsut hi in ah, hih zong Zomite in zong ei mipil misiamte in hih bang khawng hong vaihawm in ah hong gel leh cih khat kei mimal a maw, kei sun mang ci dih a, i sun mang, zan mang a ka ngaihsutsut khat hi in ah. Tu in ah hiah hong kiphuankhia leh hong kigel ta ahih manin ah lungdam, kei mimal in ah lungdam mahmah ing maw. Hi in ah tu in ah a lai simkhia ni maw, amau i hong suahsak dan uh maw taw. Hi in ah ZGTC panin ah Zomi khempeuh tungah thuzaksakna ci in ah, amau thuzaksakna khat hong nei in ah, a thulu in ah, a thu ah Google Translation ah Zomi Zolai koih zawhna nadingin ah nasepna theihsakna ci in maw. Global Zomi Movement Support GZMS meeting pana khensatna dungzui in ah Nimitz 12 January 2025 ni in ah Zomi Google Translation Committee ZGTC kiphuankhia hi ci in ah tangko e. Hi in ah ZGTC in ah Google company te tawh kithuza thei pah in ah Google Translate ah Zomi Zolai guang dingin ah nasep kipan thei pah hi ci maw. Google company zumpi panin ah hong ngetna uh om mah om bangin ah a vaisaipi dingin ah kipawlna stakeholder dingin ah Zomi sungah lailam tawh kisai kipawlna lianzaw deuh teng le community based organization pawlkhat banah Zomi linguist maw, expert mi thum kiguang in ah Google company office zumpite ah kipuakto khin ta hi ci maw. Hi in ah ZGTC nuai ah language ah department le fundraising department cih dan in ah nasep kihawm dimdiam hi. Google company office panin ah sep ding, Google sep ding a kitangsamte hong zasak zel uh a, amau hong gaih masakna zui in ah a kisem toto thei ahih manin ah tu laitakin ah kammal letna word translation bawl ding teng kizo khin ta in, laigual letna sentence translation bawl dingin hong piak teng uh a kisep laitak ahi hi. Hih Google Translate ah Zomi Zolai i guan zawh ciangin minam pau Google Translate ah a omsa nam 300 valte le Zolai pen a kihel thei ding ahih manin thangah huai mahmah hi. Amen. Tua hi a Zomi sung panin ah Zomi le Zolai a vei a mapang nuam khempeuh ZGTC tawh kithuza in mapang khawm ni cih zong kong theisak uh hi. Sum le pai zong kisam ding a, a sem a bawl dingte adingin zong thungetsak kisam mahmah den ding hi. Topa'n Zomite thupha hong pia den ta hen. Zomi nampi khantoh nadingin note tawh na semkhawm Zomi Google Translation Committee, ZGTC, contact number bem 2723233811 maw. Hi in ah Gmail zong ZGTC25 maw, gmail.com. Hi in ah lungdam huai mahmah suak in cei maw hih pen. Hi in ah tun hih Mang lai, Kawl lai tawh i theih lohnate in ei kam a kithei setset ta ding hi mawk ei ciangin ah maw taw. Lungdam huai sa ing ei, kei bang ngaklah mahmah ing ei maw. Tak ciangin ah hih lai-ah Reverend Kapi Suantak in ah lai khat hong post in ah maw. Amah zong a beisa hun khat lai in ah, hih gamvai ah Facebook tungah ten cih takah hong ten in ah, hi maw taw, hih bangin ah, Facebook tungah gamvai lai ten cih takin ten in ah, tu in ah aman bang lai hong ten ta hiam cih leh, thumna ci maw. Zogam Zolei in ah federal democracy i ngah nadingin ah ka ut luatna tawh ka Facebook ah tampi kong kihel kha hi. ZRA te, CNF te kong simmawhna le kong muhdahna i hi peuhmah lo. Sorry. Kong muhdahna hi peuhmah lo hi. A val lua a om leh hong maisak un, ka yoga hong nutkik kei nak leh tuni-a kipan leitung lam bel khol ka sawm ta hi. A kuamah peuh tungah kong thum hi, hong maisak un. Tuni-a kipan ka nuntak hun a om laiteng gupkhiatna thu, pawlpi tuamtuam thu gen ka sawm a, YouTube ah koih ka sawm hi. A nuai a ngai nuam peuhmah in na ngai un, vangam tun nang Pasian thu a kicingin ka koih ding hi. Ka YouTube min Reverend Doctor Thang Za Kap Suantak ci maw. Hi in ah a lungdam huai suak mai lo diam maw. Hi in ah amah zong sia khat, kei bang ka zahtak mahmah, gupkhiatna thu mantakah a gen ngiat ka sak mahmah siapa hi ei maw, amah bang maw. Hi in ah tu in ah aman hih bang lai a hun beisa in bel ahih leh amah zong i gamvaina tawh, i gamvai hangin ah Facebook ah hong ciak peuhmah in ah maw. Tu in ah amah zong thumna hih bangin hong nei in ah Pasian thu, gupkhiatna thu mah gen ding in ah tu in ah hong hanciam ta ahih manin ah a lungdam huai suak ing in ci ei mate. Lungdam hang ei. Tak ciangin ah hiah bang thuthang om hiam cih leh, Vanlal Nuna a inn sungah kithat ci maw. Hi in ah India gam ah hi ei. July 17 ni in ah thuthang hi in ah, India gam Aizawl khuapi Bawngkawn vengah Vanlal Nuna kum 51 a inn sungah kithat in ah a sisa in kikoih hi ci maw. Hi in ah Bawngkawn Branch YMA President in palikte kiang gen pah a, palikte a pai ciangin Vanlal Nuna luang hawm bek na omin a biak le a mit a kivuakna in liam ci uh hi. A biang le a mit a cihnopna hi in ci ei maw hi. A biang le a mit a kivuakna in liam ci uh hi. Tua ahih leh palikten Vanlal Nuna a that Felix Lalthansanga, Vaivakawn le Cindy Zoramchhani te man uh ci-in ah hih thuthang ah na na om ei maw. Hi in ah cik zial lo takin ah maw, kithahna Aizawl khuapi ah zong i gamvai hang hi ding maw, bang hang hi ding cih zong kitelsiang kei maw, dah huai ei. Tak ciangin ah hih lah bang thu om hiam cih leh ZRA tawh a kido group 19-te pen, group 19-te ZRA a hat mahmah dan ahi ve. Ci se ci-in maw. Hih group bang thu hiam aw, ngaisin ni maw, Zomi galkapte a do CNA te bel group 19 pawl tawh kigawm hi. Group 19 ci nuam maw. Zomi galkapte adingin sah mahmah hi ci. Ngaisin ni bang thu hiam aw. A thahat mahmah ZRA i cih CC, EC te nangawn zong a dal zawh lo ahi ve. EC te a thanem cihna hi lo, a thahat lo zong hi lo. A gal uh lian lua ahi ve taktak a maw. A gal uh lian. Thautawi te thu gen masa ni maw. Zogam sungah thautawi nam nih in ah, nam nih om in ah, e thum hi zaw cih dan pian khat in ah om hi. Kuate om hiam cih leh, EC i cihte, EC i cih pen ZRA EC hi in ah, amau ciangin ah kipawlpih nei khol lo in ah, tu ta ding pasal no naupang kum 8 mi khat le kum 40 mi khat kibuansak leng kuan zo zaw ding. Theihsa pian ahi ve. Theihsa pian hi. Tua hi cianga amau thahat lo hi lo. A gal uh pen amau tawh kikhai lua. A thahat mahmah ZRA i cih CC, EC te nangawn zong a dal zawh lo ahi ve. EC te a thanem cihna hi lo, a thahat lo zong hi lo. A gal uh lian lua ahi ve taktak a maw. A gal uh lian. Thautawi te thu gen masa ni maw. Zogam sungah thautawi nam nih in ah, nam nih om in ah, e thum hi zaw cih dan pian khat in ah om hi. Kuate om hiam cih leh, EC i cihte, EC i cih pen ZRA EC hi in ah. Hi a genna bang ci mu na hiam un. Tua ciangin ah hih lai-ah Tonzang ukpipa thu kikupna uh hi na maw. Tonzang, CDF Tonzang, Zo Mung Mung hi in cin maw, Tonzang ukpipa thu kikupna ci-in ah tua ngai ni ei maw. Tua ci leh, taden khat kiza kia ni aw. Ami taden pen, Sarabu Seng, Zo Mung Mung i siseng hi. Aung Min na thu. Aung Min na thu. Bang ci Aung Min na hei. Bang, ama i siseng hi Aung Min na. Senam gam a, Senam a ten, Zo Army te pen deih. A deih hi ciang a, themkhat deih hi ciang a, Zo Army ca aw. Zo hi ca deih. Hi ciang a, tua mi teng yo sia in khat teng khat le lau ta, a ban kap. Zo Mung Mung i siseng hi. Pa pe ama Zo hi ta lo ma doi, doi Zo hi ci di ma ba he. Tua pen a lungnat huaipi mahmah hi. Bang ci, bang ne ci leh, tam nga a hu a tai lo ya hi ciang a, bawl ding a kilawm, bawl lo ding a kilawm na san, san ciang tong te ya ci leh i ang ngaihsut theihna nei maw lo tun ka mu, ka ma mu kim kia bang ci pei kia ya lai dia cia tun tua bang a Senam gam pen sum tua ba i zawn mahmah lai ta, ne ding dawn ding kitangsap lai ta. Inn khat, teng khat, teng khat bang ci. Teng khat le, teng khat le, teng khat ma, teng khat le langta kap hi ti. Teng khat le langta hi. Teng khat le kap. Ti ca pen thei sing hi aw. Ya, a kap la. Ka dei nu aw. Gam hi ciang a, tu nang zong sang toto ding keima muhna ka ci na hi aw. Tonzang myone ne sung ma maw. Aw, Zo Mung Tonzang ha su si le. Ang ha su tu ko bu si ca i nuap pi. I nga la hu ya. I nga la la. I ca tu na ma to bang gam tai ciang a, a ban a bang pe kia lai bia bia ciang ka ma muhna hi ya. Ang zawh sa kia lai ding, Tonzang myone ne zo sia sum kauh lai ding. Tonzang myone ne sung a zong mi khuan kha zong kauh lai ding. Teng le mi khuan kha pen, a haute pen themkhat teng thum le lang ci maw. A zawngte pen teng nih le lang maw. Tua dong pen, ama siseng hi pen. Tu lai ta pen Aung Min maw. Siseng hi. ZRA ten bing khuan pen teng li a kauh le aman teng giat. A siseng hi pen tu lai ta na Aung Min maw. Pu Sa Bela. Che pau ba ba bang den. Ya. Ama thei lo kala gol hi tui, hi tui nap tui a luan lam ta. Thei hei hoi si van ni. Tu lai ta pen ama siseng hi pen Tonzang myone ne sung a Aung Min maw. Mai la hun a tun bang teng ka inn khat, inn khat a sum tua zang kauh ding ci khat ang peisa kia lai ding. A da huipi mahmah, a tatna zo sia, a kipian zo sia. A fel a fel ding no, khil a khil ding no maw. Tun na ama siseng hi khat bang ka zo ngai na te zo sia yo. Phe. Mo poi ci ta ho yo, bawl thei lo di ci ta ho yo ne. A haute a hau ba ba kibawl di bu yo. A zawngte a zawng ma kibawl di. Tun. Hi lo. Ama i son ham ji hang a, ama i ham khial ji hang a, ama i supporter te na san ham khial bang ta la. Bana bang ci pe kia lai. I Zo Army le i Tonzang i Zo galkapte kina khat ni, ci ve, ngeng sa ni kibawl ding ci. Gol ka to nyang wan. Aman va del su kia in a ham dan teu man va long lo thei ma. Tua gol in nasepna gol en dan langa mi tawh kimu ci haw zong. Ama i, a tua, ama tawh kisai kin keng lo. Ama tawh kisai lo la. Gol i sep di, sep di bo la. Ama thau i thau tang chaw, CNN a pi. Zo Army in ama le ama tana sponsor sum khia nai lo pen. Gol i thau tang thau i ta kinei thaw la. Tang cia hat i. He, gol tawh mah idea thei la thei ma. Tun ama tua mi va lo lo, i Zo galkap pen, Zo a ci vai. I lo, i Zo galkap tawh kiho popo pai, i Zo Army tawh kiho popo pai. Gap ci sen ciang am lo la. Gam ci sen ciang am tam pen, a sa hi ken, tam ya ka mu ken. Ha jang ngiat, ki pai ha jang ngiat. Zera de kilam dang lo. Ama, mai lam cia pen, CDF Tonzang no, Syria Tonzang ZRA le. ZRA le ci te dan. Syria Tonzang ZRA le ci te. Ta ciang a zong tun i Zo Army le, zanga i Zo Army le khama i Zo galkap kigawm thei ni ci a i hanciam pen. Tun a man phan mudan thoh bang la hang su pawlpi. Hi ciang a. Phan mudan thoh tam ngoi ciang a pei hun le dei hun a maw bane. Phan mudan a thoh thei na dingin. Tua le ama le Zo Army bang kisai koi le. Kisai lo. Tua le ama NUG i. Tua le ama bang la, ama kumpi i. Zoland te phan mudan thoh thei ding ma. Thei ma. Tua pen mi kisim maw na khat thei ma. Zo, tana, Zo Maung Maung in Zoland kong sa ba phan mudan thoh thei ding ma. Thoh thei lo. Bia, Zo Army kong sa ba phan mudan thoh la. Ta pen, kisim maw na to phan a la. A thoh le ama zo, yel kia bai ngol la. Ama zo ngam pe le zo. A piak be. A te zo, kham tung ka le, a piak hi zo le lo. Themkhat. Kiba val pha sa lo ne me. Zo hi lo, Zo ce ce kisim maw lo de hi lo hi. Ta ciang a. Themkhat val kai lo ta la. Na Zo si ama thu na. A canpi ya si koi ding. Ama si tai pen a canpi ya si koi na le yo. A mina koi hin ama thu bek thu sa. Tua pen a vai sa bi hui. Sara Bu Seng ma bang le lo. Sara Bu Seng yo. Ta mipi ta to a kikup na le yo, a gol a chitun sa koi. Ei ang a kup ve sen ei ang a, tua mipi te a ngil kha le, tua a ngil te a jel kung do. Hi sa koi man, koi man yo ama thu kep mama, ei ang meeting hi pong man, koi man ngil ngam ta lo. A tua si tai a ama ton do lo. Tua le en tapan sa sponsor i pi ngiam a. Ha khat, za khat, za khat ta kidong ngai sa ngiam a, i lungdam pi ngiam a pi. Ama bia bang ci maw la tan le. Tun, a ton zira maw maw ma lo, tun Obama. Sina kha ye. Sina kham ta han dal nia pen, bang a ngum le bang a tua te pei the ci ia. A dang teng pen, hon ne de ci. Sina sim sia la khoyang bum bi hon ba khoi la ni. Poi da sa sen ni. Yangon a si ding Yangon khoi khoi sen se ba di. A ngaihsut maw te, tamada a khan khat leng. Tamada ci de pe ama, a ngaihsut de zo sia. A kisong salai po po pai le. A yong ci ma si ci, a yong ci ma si. Um sing tam mo mo. A pil khat ba ka ci le, a pil lo pi mo ci na, a yong ci ma si. A pil lo ye hang a, a thu ke zo sia be. Ka um maw hi, hi kha di hi, hi wa lang bu ya. Tu na ma hi kha di hi to, Zo Army te, a kihon pong ma piak ta na om king keng lo pe, ama i lungsim hoi maw dil do la nya. Tun. Ui la keng bang ta la ni. I gong gom hang a, ei ni supportership tang hu wa hu, tang pat pe pe da golin. Tun, Tonzang kipei ding le, kipei suan lo le, ei kiman ning ta ci maw ta la. Gol u no lo. Bang ci ta ki maw lim lo tam mi ta le. Ama hang a ne ma. Zo teng zo se. Kham le Zo pen, ui le kel bang bang. Am pa pen, a mian ye na. Ama ni a sa thu khat om siai le Zo Army le, on na pen, kiho thei nawn lo ding sin khat maw. Pen ci la kiho, kilemna om sawm kun na le, i lungsim a teng sa ta la ma. Go la ka ngam lo lo pi kham tung a. Ka ri na lo, ama yong kum le yau ve lo. Ama la tua ciang a, tua online pia tua a ham haw pi. Ta dia khat ong kuan vang nui ni ngai di ci haw zong, tua zong. Koi ta lungkim le. A te lungkim maw ta le. Tua te zong. Kilem na ding dei le. Ai gong sawm ba khat. Phang khat na thok pi hi ja kisim maw na ta la. Ama bang la de. Tun, ei, tun supporter i border zo si in, ei nua si maw la ama ham khel ji vi ve hang. Nga khong mah ta kong cong te li long po ci dan a te. Ama ham khel na pen golin a hu sang lo. Bang ci de IQ sang lo ten ci de ma. A mu na sang lo ten Zo Army pen. Ui e mu a mu ta la. Ama i sang la. I lungdam pi la ama lo Tonzang, Tonzang a ui i lungdam pi nyang. Tonzang ha so. Lungdam hui i ci i lungdam pi. Ama. Tu le pen tun Tonzang lam pen tun. Kile mu khel ka ro. I si le, ei zang a, ei tana ma piang. A kimana tok mi mai a i Zote mai pia phe tang peng tang pung den a kideng kizopi. I mai a kibu en thau nei lo, la kihun thei lo. Tua ya Zo Army kithawng. Tua te thei lo, na Zo Army hoi si i pawm mah maw, ha mah maw zo. Bang hang na bawl thei dong dit la. A man ta hoi lo pe, serious Tonzang hoi lo pe. A min hoi lo la. Tua zong pen. Sawlaka te Samsing. Amau zong ci ve tui ki zap man man a zap hin CDF tam tawh a zap khai hin. Ia kilungdam pi le. Tui ki za za nui a zap man man a zap man la. Tui ke pa su di ba. Ya, tui ke su la. Tui ke za za nui si a mo zap ba ve mo. Ye da zap kha su. Si da zap ba za ki ham pi lo. Oh. Tui ke pa su ka di. Tui ke za nui. A nuntakna amau tu. Amau ta ta sa. A galkap tam khat um si, um maw si le. A zia len Mangmun ma ping, Khampat a ma ping, gunal, kipheng panal kai, kikai ding zua. Tua mi na sa lai zua, oh, CDF ten a panpi le cai, kinuampi ngiau le ma. Ama ping kilian sawsawt mon tona, no zang gama, Zo Army hoi si. Maw pum ci zong, ei zang te khan sa ci thei di la. Ui maw ra maw se ma. Ui ciang a. A lungsim kikhel ding, kingim khia ding, i kilem theihna ding, i kilem theihna ding ma kileh. A di ka pen tua. Tua phan budang hol tua ham te o she ka khel i ca kha ve tawng pan ding kisam. Tawng pan ding. Tua le. Zang gama pe kian a tawng pan ding. Tua hi le pen. Media pan a yok kikhol ding. Kikhol ding. Tua si le mong mong. A zau gui ling ding. Gong song lamkai, lamkai khat a khial zi hangin. Tun bang kang gen nung de khat. Ham kisang thei ciang pe tun. Kilem maw ta la. Kilem maw ta la. Koi hang ye. Tun. Ama hang ye la. Kham tunga, tua kham tunga. I mi sai zo ge gun na pin. Tedim ca min kivawl lo ta. Thu thei nawn lo te thei ma. Thu thei lo khel lungsim khel te tun. Amau le amau 914 leng dawh te la. Lungsim khel a muhna sang ngiang ngua lo hi cianga thu kitheisa mahmah. Tamai, ci ve i Zo tamai tang thu ta thei lo ca. A tumtuma lenlenpi a wol do si. Thang khit su do lo i thei ma. Thang khit su si lo. Thang khit su si. Ei bang kici ding, ei bang mi kici ding. Tu dong ci a aw sa tamai thei lo nan lo. Tu no ba ma. Mo po ci to ho ba. Ama tu kisai lo. A haute a hau ba bo. A zawngte a zawng ba bo. Tua mi tanu khan a la di pen pasal lang pa le sung ang pi di a ta bol la. Nu ten zo bang hang a numei lang a ten bai ha pe kia. Ka tanu ei na bawl pi si yo. Cina i tanu i vang di to i pi kia la. Ta be aman khat le khat le sung ki hei. Au hua om lo la. Le sung ki hei hi lo i tanu van i pia cia ciang a, a innpite lam a, a mai neu lo na dia ti. Mai neu lo dia. Ka ta ka nau. Kang pi hi a, e a pia non sun, e khel ball pi sun. Tua mi a, van kikeng sa la. Mai neu lo na dia. Kikeng sa la. Tu na ma i ke dan dan. Ei le ei ki hei, mo ten tang lo. Ui tu kibang le la. Hu ta si ta mu yo. Tua mite hong sawt ka tet nawn sing, amau na phitsam na vai in, a hoih lo na zo siang. I hoih lo na i kikawh cing na kipian thei ding. Ka cing yo. Tama i kici i maw ci lo ding thei maw. Sina cing a handal ni sa go dingin hon ne ri ci yo. Leitung om ngai na lo. Tua kha zo. Kei, ei Lusei te nya no, ei Mizo te hi lo, ei Zo. Ka inn sung khat a, kei ka nop bang ka bawl si i, ya kin lo lai. Ama tu kisai lo la. Nang galkap bu ni zai, nang kei inn sung a. Mei online no, mei online zai khat lai lo pin he. Ka nop ka tu ka ta, ka nop in, kei ma de mang ka kibawl ding la. Koi lai zang, a un sia theng chok nung koi la ni ma. Val kai ta la de ma. Bai bai sia, tabang to. Wo so si bai. Ok. Ya, i sanggamte na CDF Tonzang Zo Mu Mung thu a genna hi na. Tui na, ya, lawmkhual a cihna, Zoten bang hang dinga Khampat miuh sai thei nawn lo a cihna khat ngai kik leuleu ni ei maw. Khampat miuh ne le i Zo galkapte kisai thei lai hi. I Zote in Khampat uh thei lai hi, ci thu, tami thu tom kimin ang gen vang ei aw. Tuni tami video kipat masang mipite bang kang hanthawn nuam hi ci le, tu laitak i buaina sua ven ci, i Zo Army vai hi ta le, tana i Zo ngaina vaite hi ta le, i aw, tana virus tuamtuam tawh sua ven ci, i buaina zong om kha ma ding hi, i lungkhamna, i thangpaina om kha ma ding hi. Tuate pen a hi thei thu hi, i aw, a hi thei thu hi nin, a kimanghil thei thu, a kilungnem thei kia thu hi nin, tamite i lungsima i koikoi lo ding, i aw, i lungsima i koikoi le, bang e, i nasep pen i mailang tawn thei lo ding hi cianga tamte pen a pian hun laitak a pian hanga, bang e, tuate pen manghil bawl dingin, bang e, i nasep pan i sepsuah ding, i aw, tua mi khat mipi teng thapia nuam ung in. Tua ciangin tu laitak mipite i dinmun hei dan a ka mu hi ci leng, pawlkhat pen ham lo phul lo a support thiutheu om, ham lo phul lo a i Zo galkap a ding cia sum na khia thiutheu pawlkhat om. Pawlkhat leuleu ciang a bang e, online tung a hui bung teng bi maw ha ha in sum khek ngai kingkeng lo i om ni. A thumna pawlkhat ciang a lai kiten popo, video kiten popo, a taih khaih ding a, a sente na na om kia ta leuleu. Pawlkhat te leuleu te ciang a, kumek a mi tawh kihau ding a, tat tat. Hon khat na om kia sawnsawn lai. Hon khat kumek a mi tawh a kihau ngiat a thalawp pawlkhat na om sawnsawn lai lai. Hi nin. Pawlkhat leuleu ciang a, a dahhuai mahmah khat bang e ci leh, pawlkhat leuleu ciang a i Zo galkap nangawn a langpang ki-om lai. I Zo galkap a langpang ki-om lai. Hi maw ei, a dahhuai dan. Hi nin, tamite sungah, tami teng sungah, nang bang dinmun a om na hi, tua mi nang bang dinmun a om hi ci, ei le ei i kisittel ding, ka dinmun pen a man mahmah, ka Zo mipite a dingin na ka sem takpi mahmah, awlai a ka mawh hamham, ka mawh hamham a khiatna om mah, kumek hoih lo lopi ka mawh a dat khiatna om mah, ci khat ngaihsun vun len, bang e, tua ka nasep pen, ka dinmun pen a man takpi hi si leh, kikhel theihna ding lampi khat, bang e, i sui ding ci mipi teng hanthawn ung in, tu laitak a thangpai a lungkham Zo om khan a vai in, tua teng mangngilh bawl un len, i mailam uh i nawtsuah ding uh, tu laitak i Zote in miuh khat i nei sunsun, khuapi khat i nei sunsun, tua mi hahsuah kia lailai leh, bang e, i Zote bang ci ding ci thu i lungsim ah i ngaihsut ciat ding, tu laitak ei kilahpih nuam, ei kilahpih nuam, i na then, ei kilahpih nuam, i na then, a ceih ne a, i na then laitak hi, i then zo sia hi leh, i Zo mipite bang ci ding, bang suah ding, ei Zote hei a bang ci ding ci, tami thu i ngaihsut ciat ding, i Zote khat ciat ding, tua mi, i Zote i lungsim khat ciat a, i guan theihna ding tami, vai han nuam masa ung e leh. I vanin tuni i thugen kipan vai in, Zang Khampat myone pen i Zote in uh thei lai mah ci thu gen ning hi ciangin, Khampat myone a kitenna thu i gelh lo phamawh. Tu laitak nainganzi, i nainganzi peidan i thei lo phamawh. Tami nainganzi peidan i thei sia hi leh, tami thu pen i tel thei lo ding. Tami Khampat thu i thei sia hi leh, da ciang a Zang le Kham tawh ei buai kia ding. Hi ciang a ka gen nopna, tami Khampat thu i tel sitset a hi leh, Zang le Kham ca i buaina ding thu om nawn lo. Hi nin, Zo Army ang hi ding, CDF Tonzang ang hi ding. Tua ciang a supporter te pen CDF Tonzang le Zo Army supporter ang hi ding. Ci dan a ni pen, lawlaw se pen ni pen ang om phot in. Ahi vang Pasian in lampi hoih siam a hi leh zing maw, thai maw a zong pen, thu hoih khat zong la dingin lam, a za dingin kilamen uh hi ni aw. Hi nin, thu hoih hi ta ven, thusia hi ta ven, khat penpen i zah ding uh hi nin ni aw. Thusia i zat a zongin, thu hoih i zat a zongin, i tel ding uh thu i aw. Hi nin, tua masang a bang kang gen nuam masa hi ci leh, tami tua i video pen lung uh a kiselna ding hi lo, kitaihkhaihna ding hi lo. Mipite in i thei ding khat a, Zo Army langa a pangte hi ta leh, CDF Tonzang langa a pangte hi ta leh, tami thu pen lung uh a kitaihkhaihna ding hi kingkeng lo cih thei masa nuam ung. Tam pen eima i sung thu, eima i sung thu hi nin, kitaihkhaihna ding hi kingkeng lo. Hi nin, bang e, tami thu i tel zawh ciang a, i gamtat dan ding, i support dan ding, i khuahei dan ding, a phing paw pan ding lai. Khampat thu gen ding hi ciangin Khampat kitenna thu gen vangin, Khampat pen ang kiten laitak, kei i theihna ciang gen vangin, Khampat ang kiten laitak, Khampat miuh sunga thautawi a gol penpen koi hi ci leh, tua i gengen hi Pa Ka Pha te, Pa Ka Pha ma, Pa Ka Pha ma, tel si ngei, tami gel. Hi nin Pa Ka Pha ang ci vang e ken. Hi ban tami ka tel khial a hi leh sorry ci vai. Hi nin a tel zaw deuh ten, a ne a ngat uh leh Pa Ka Pha ma, Pa Ka Pha ma, ka tel seng lo hi. Kei mun a lian a Pa Ka Pha in mu zawng in. Hi vanin, tua mi laitak, tami Khampat kitel laitak, tami Pa Ka Pha te pen Khampat ah en a gol penpen, en a gol penpen in, amate pen, kei i ci theihna Kawlte lamkaina hi nin, i Zo zong pa ven, Lusei Khalkha caw zong pa ven, in kihal un, thautawi gol penpen na hi uh. Hi nin a pana Khampat sakhan ang kap uh. Khampat sakhan a khat veng kap un hong zaw lo uh. Hong zaw lo ciang uh a, i vete ci uh, i aw, na, i vete sua ven ci, KIA te. Hong cial uh, hu nang nget uh, i aw, hu nang nget un, hong nget mah bang uh a, KIA te hong kun in, a ni vei na. KIA te le tami Khampat kima thautawi te Khampat hong bulu un, hong ten uh. A khu ci. Hong ten zaw ta ciang uh a bang piang ei ci le, tami Khampat miuh pen koi in uh ding, koi in theng ding, koi in min ding hi ta ve. Yo. Hi ta ciang a tua mi lai ta i ci sa mahmah. Tua ka khate pen thautawi na gol penpen te le, tua mi lai ta a KIA te no bang a thei pen hi ciang a, Pa Ka Pha khut sunga Khampat miuh ne ki-ap pai. No. Tami Pa Ka Pha a thengte pen KIA te, KIA a thengciate pen NUG te. NUG i ci pen tu laitak ei haw i kumpi khu i aw, kumpi i, tu laitak mipi i kumpi khu i aw, NUG ci pen. Hi ciang a, tami Khampat pen i kumpi in ei thenpi hi dawh. Yo, i kumpi in ei thenpi hi ta ciang a, ei i then ngai nawn lo. Thautawi i va do a i then sawm zong a, lung ua ei i zaw dingte hi nawn lo. Yo, a nuh ni tawh, pilna lang tawh i va then sawm zong a, ei sa a pil zaw bi ve. Yo, hi ciang a, tami Khampat miuh ne pen ei i khut sung pansa bang e, a puasuah ta khu yo. Hi ni, ei i Zote i theng dingte hi nawn lo, Zote khut sung hi nawn lo. Yo, Zote a hi nawn lo. Tua mi kha i tel ding mipi ten. Yo. Hi ciang a, tua le, tami Khampat pen Zote a hi nawn lo. Hi ciang a, Pa Ka Pha ta hi ta ciang a, i Zo Army pen Khampat miuh ne huam i ci thei lai ei. Hi ciang a, hi thei nawn lo. Yo, hi thei nawn lo. Hi ciang a, i Zo Army te pen, bang e, mailam ah, Tonzang mah tawh kigawm in dei maw, khat hi vanin a pei dan khat zong om na vanin. Yo, hi ni ka ci nopna, tami Khampat miuh ne kusa hi thei nawn lo ua lo. Tua mi i tel phot ding, yo, tami thu i tel phot ding. A koima pom tami thu i tel phot ding, yo. Hi ciang a, pawlkhat tu le tami thu tel lo hi ciang a, i mite pawlkhat tami thu tel kingkeng lo hi ciang a, Zangte, Zang le Khamca a khen uh la. Tami thu tel po le lung a khen nading om lo la, tami galvai a, yo. Hi ni, galvai le na pen, tun galkap phuai ni nei ta hi ciang a, Zo Army le CDF Tonzang, i ci le i ci dingin, Kham galkap le Zang galkap kici thei lo. Hi ni mailam ah, i ngaihsut se mah hi le, mun khat a kigawm dingin, gentehna tua i gen Pa Ka Pha i cite haw, i Zo khua lo a ang git lo a hi le, ei kipawl dingin, bang e, va galgamtat thei. Yo, bang ding a Zo khuate a tua danin na gamtat si un, ca va kigen thei. Ci ciang beh, tun gentehna Tuikhal a Pa Ka Pha te haw gilo, i Zote khuate nuaisia uh, ci ve ci. Tua dan hoih le, ka Zo khuate uh nuaisia lo te, ca kiva kigen thei ve. A yang a, va lut khuan om lo, yo, amate i thengcho ne mi sungah, ei, va op khuan om nawn lo. Tua mi kha i tel ding. Tun, Tonzang miuh ne sung zong, CDF Tonzang i Zote i painet hi ciang a, yo. Tami Tonzang miuh ne huam zosia koima galkap thautawi koima op khuan nga lo. Op a hi le en kap khuan ni ne, yo. Tua dan a pei la. Ne mi pen kihawm ciat dawh la. Ne mi kihawm ciat thauzang me lo a ne mi leitang kinga lo la tu laitak, yo, i thei ding a. Thauzang me lo a leitang kinga lo hun laitak hi ciang a. Tun eite in bang i nei hi ci le Tonzang pen ei khut sunga op laitak. Hi nin Tonzang miuh ne a pen ei teng pen dei banga lo sia thei. Hi nin Tonzang miuh ne a ei pen a busa ding hi phot. A busa ding Tonzang miuh ne pansa, khulanga gal op a hi le kithua ding, talanga gal op le kithua gel. Ci dana gamta to ding. Yo. Hi nin mailam a mipi ten i tel ding khat a, Khampat miuh ne pen i Zote i miuh i thei nawn lo, yo, i Zote i khut sunga om thei nawn lo hi ci mipite tungah theisa hong in. Tami i tel zo pua hi le, i Zo Army pen Zangdong kusa thei nawn lo hi, yo, tua mi i tel kia ding. Tami thu ni i tel pua hi le, Kham le Zang ca i buaina ding a thu om nawn lo. Yo, hi nin, mipite a hoih langa i lah siam, i ngaihsut siam ziau ding la, i ngaihsut siam ziau ding. Eima i lungsim ciat tawh ngaihsun siam po le, yo. Hi nin, i Zo Army te pen hei lang kusa, CDF Tonzang te pen hei lang kusa hi nin. Tua dan i ngaihsut ding a yang. mailam ah eimah teng hi zah kihoho na ve, hi a kihoho vai in hoih penpen a su, bang e, Kawlten a su thek a kawng thim a, hi a, hi vanin tua mi khat hong pawn a vanin, mipite in a tel lawm ding a, mipite in a tel lawm hi napin a tel kingkeng lo pawlkhat om hi a, i mite in naingan zi la i thei lo, gamvai la i thei lo in, minam vai la i thei lo ciang a tamdan haw kiluai sawm mang siang hi a, tua dan zia a tami thu a theisate a ding a sianpia hi lo in, a thei nai lo, a tel nai lo te a ding a ang sianpia hi zo ci khat hi a. Mipite kung a genna nei nge, mailam ah a kisam lai uh vai le update bawl toto lai vai le, lungdam ei le.